Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, ia tamni bakoba na·simangna aditaming koborrangko ra·bataiaha, da·al salde Robibar sal ong·a. Tarikde 19 6 2022 tarik ong·a. Da·al salde Father's Day ong·a, pil·tai, da·sipringni bakoba anga wish ka·atachim indiba da·sipringni bako haida sabarangde video nisokujaenggen. Uni gimin ia tamni bako nisoenggipa sakanti pagiparangnan Happy Father's Day. Da·o koborrangko knae ra·angna, skanggipa koborara ong·aha, Garo Hills-o mikka chimarang komianggipani bidingo ong·enga. A·dokni uan Garo Hills-o dingtangbatcha mikka waanirang da·alsalni bako aditan dontongangaha. Dake ong·anichi chimarang ba chirang bilongen komiangna gita man·aha. Komiangani a·sel da·o aditan relax ong·kalaha ba aditan olgrokanirangko ba neng·nikanirang aditan komianganiko nikna gita man·enga inenba koborrango parakataha. Adake ong·engon beben mikka chimarangni a·sel bang·a neng·nikanirangko manderang chagrongna gita nangbeaha. Nokjamrang nosto ong·atako man·aha, ramarang, uadake bol wa·arang be·angbejok, uadake gamjinrangba nosto ong·atako man·angbeaha, bagan barirangni gita. Dingtang dingtang dake nosto ong·atako man·angbeaha. Dolongrangko man·pakanganirangko nikna gita man·enga. Manderangba siangaha, manderang gimaa, manderang bang·a neng·nikanirangko chagrongna nanganirangko nikna gita man·aha. Garo Hills-ode dingtangbatcha South Garo Hills District-o aro South West Garo Hills District-o bilongangaha. Dake West Garo Hills District-ni adita biaprango bilonganganiko nikna gita man·aha inenba koborrango parakataha. Dake ong·genchim ong·oba da·ode aditan namanganiko nikna gita man·enga. Maina mikka waanirang komiangaha inenba koboro parakatenga. Minggipin koborko knae ra·angskana, free camp-o mikron check-up ka·e ra·gipani bidingo kobor ong·enga. Shillongni uan Cantonment jolo Sonibar salni bako free eye check-up camp-ko ong·ataha. Ia camp-ko JR Goenka Hospital-ni gita organize ka·aha. Indin tangka paisa gongsaba nanggija an·tangtangni mikronrangko check-up ka·e ra·na gita man·a. Ua free camp-ko organize ka·aha. Uano sak 500-mangni gita manderang an·tangtangni mikronrangko check-up ka·e ra·angtokaha. Aro uandake ian uamangna namgipa chance ba chol ong·aha inenba koboro parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana, exam-rangko ra·doatna agangipani bidingo kobor ong·enga. Assam a·dokni uan Guwahati songjinma ian Kamrup Metro District ong·a. Uano adita chi banarang ong·enga. Chi banarangni a·sel bang·a school student-rangna neng·nikanirangko chagrongna gita nangenga. Uni bidingon da·ode ian Kamrup Metro District-ni administration-rangara school-rangko internal exam-rangko ra·doatchina gita didianiko dakenga ba agananiko dakaha. Beben badiaba biaprangode maming mikka chimachi neng·nikatanirangko chagronganiko nikna gita man·chan, dake ong·genchim ong·oba ian badiaba biaprangode bilongskaenga. Uni gimin ua bilonggipa school-rangkode chipode namgen aro internal exam-rangko ra·doatna man·genchim ong·ode nambegen inenba uamang didianiko dakangaha. Minggipin koborara ong·aha, Miss Bhutan 2022-ni bidingo kobor ong·enga. Ia bilsio Miss Universe 2022 pageant-na saksa lesbian jean me·chikchikako mikchagipa, kal·sagipa, ua lesbian jean Miss Bhutan 2022-ko man·aha. Ua bilsi 23-san ong·kuenga, uni bimingko Tashi Choden Chombal inenba minga. Uara ia bilsio India-ko represent ka·na gita am·enga. Bano uan Miss Universe 2022 pageant-o India-ko uan ia bilside represent ka·na gita am·enga inenba parakatenga. Minggipin kobor ian na·simangni namnikbegipa kobor Russia aro Ukraine a·song damgnini dakgrikgipani bidingo ong·enga. Ian da·al salmingde sal 116-gipa sal ong·engjok. Nigisepon Ukraine a·songni president-ara ua front line-ona je sipairangan mikkang chake Russia-ni sipairang baksa dakgriksoaniko ba chel·chaksoaniko dakengachim, ua front line-o dakgrikenggipa sipairangko grongna gita re·angaha. Uamangko grongenba uamangna ka·dongani kattarangko, mangrakatani kattarangko, inspiration kattarangko, motivational speech-rangko uamangna on·e donbaha inenba parakatenga. Odake Severodonetsk-o bilongen dakgrikani ong·enga. Dakgrikani ong·genchim ong·oba uamangna ka·dongani kattarangko aganbaao uamang ka·donganiko man·bataha inenba parakataha. Minggipin kobor, NATO-ni Secretary General-ni aganani gitade dake ong·a, dakgrikani bilongen ru·utangkugen. Haida bilsisarangan batangnaba donga. Uni gimin ia dakgrikanio darang NATO member-rang Ukraine a·songko watgaljoa, silchidiarirangko NATO a·songni gita je member-rang gnangchim uamang Ukraine a·songna watatenba dakchakanirangko on·angkugen inenba parakatenga. Minggipin koborara Russia a·songni sipairangara Kharkiv songjinmachina nisan done ba mikkangenba uachi re·anganirangko dakengaha inenba parakatenga. Haida Kharkiv songjinmako dokol ka·enba Kharkiv songjinmakon front line dake dakna gita chanchiengakon Russiani sipairang. Uni gimin Russiani sipairangara Kharkiv songjinmachipak mikkangenba re·angenga aro uako dokol ka·na gita am·engakon inenba saksa Ukraineni official parakataha. Minggipin kobor Zelenskyara aganenga, Ukraineni president, South chipakniko je Russia a·songni sipairang dokol ka·achim Ukraineni a·arangko, uarangko da·o ra·piltaina gita krenganiko aganenga aro ra·pil chong·motgen inenba aganenga. Maina NATO-ni member ba NATO member-rang bang·an silchidiarirangko Ukrainena watatna gita am·enga. Uni gimin krengenga South chipaknikode on·jawa, gimikon man·ode on·jawa, indiba South chipaknikode chinga ra·pil chong·motgen inenba ua agananiko dakenga. Minggipin Novomoskovsk biapo sakgni manderang siangaha aro sak 15 manderang saknaha, dingtang dingtang biaprang ong·a. Novomoskovsk jilani ning·ao. Orake skanggipa incident-ara ba skanggipa a·selara ian fuel tank, jeko anode torangko chipe dongipa tank bret. Ua bretanio saksa mande siangaha, sakgni saknako man·angaha inenba parakatenga. Orake damsagipa a·selara uan Russia a·songni missile-rangchi goatanichi saksa mande siangaha aro gipin sak 13 manderang saknako man·angaha. Gimikgimang sakgni manderang siangaha, sak 15 manderang saknako man·angaha. Ian Novomoskovsk jilao inenba parakatenga. Minggipinara Severodonetskni ning·o donggipa song damsa uan Metlykhinsk minggipa songo uano Ukraineni sipairang namen komibeaha. Dakgrikanio siangaha, siange Ukraineni sipairang da·o namen komibeaha. Dake ong·engon Russia a·songni sipairangara salsa batbat ka·sin ka·sin dake Ukraineni a·arangko dokol ka·baskaenga inenba Ukraineni saksa official parakatenga. Orake minggipinara ong·aha ian Luhansko dakgrikani ia sal somoio bilongenga. Da·oba bilongenga. Konta 24ni gisepo dakpile rocket-rangchi, dake missile-rangchi shelling ka·anirang bilongenga. Uandake Russiani sipairang shelling ka·anikon ka·enga, uandake street fight ka·anirangkoba dakenga. Ramarangona re·baeba Ukraineni sipairang baksa dakgrikaniko dakenga inenba Luhanskni governor-ara parakatenga. Bilongen misilgipa dakgrikani da·o Luhansko ong·enga inenba ua parakataha. Iatamni koborrangde ianon matchotaha. Nisoanina sakantikon mitela, piltai pagipa sakantinan Happy Father's Day.